Со Чопан Алспекан Мухьаммад ву, цӀера Олзарко тара ву, тахана музей чу болх беш ву. Со 1956 шарахь Казахстане вина а ву. ТӀаккха таханлера долчу вай вовшахкхетарна аьлча, сайн дийцарна со вистхирг вара, вай нахана дола дар, шен нахана дола дар, доьзална дола дар, даьхнина дола дар, кертана дола дар, шен хӀуманна дола дар. Иза бӀешерашкахь хьалхахьа вай дайша Ӏадаташца нисдина охьадехкина ду. Масала, доьзална дола муха деш хилла, воккхачо жимачунна дола деш хилла, жимачара баккхийчарна дола деш хилла. Хьешан дена а дола деш хилла, тӀевеача стагана а дола деш хилла, боберашна а дола деш хилла, ша гергарчарна а дола деш хилла. Цундела цу хенахь вай дахар хаза нехан санна маьрша а хилла, беркате а хилла, хаза а хилла, дика а хилла. Цхьа масал далор дара ас. 1932-чу шарахь Олзарко тара украинцаша баьхкина. Мацалло бахкина уьш кхузахь. Мацбелла, гӀелбелла. ТӀаккха кху юьртахь цхьа доьзал хилла, оцу доьзале нисбелла и украинцаш. Царна юкъе цхьа чӀогӀа гӀелвелла, цхьа жима кӀант хилла, 2 шо кхаьчча. Цхьа бутт, ши бутт ха зама а яьккхина, шай тӀе гӀора а деана, вай юьртахоша дика хьошалгӀа а дина, дӀабоьлхучу хенахь кара хӀума а елла, вай нохчийн Ӏадатехь иза а ма дуй, уьш цӀа бахана. И жима кӀант дукха чӀогӀа гӀийла а хиларна, и метта ца вогӀуш, хан яьлла дела, цара кхуза витина-кх иза, жима кӀант. ТӀаккха оцу доьзало хӀун дина техьа аьлча, и кӀант ша волуш санна цара оцу кӀантана Ӏуналла деш, дола деш, шайн бераш чол чӀогӀа оцу кӀанте хьоьжуш, шайн бераш чол чӀогӀа къинхетам цунна тӀе хьажош, иштта цара и кӀант когаш тӀе а хӀоттийна. Когаш тӀе хӀоьттинчул тӀаьхьа цунна цара вай нохчийн цӀий а тиллина, Рамзан аьлла. 54-чу шарахь хье ца луш вай Казахстане дӀадохучу хенахь иза жима кӀант хилла, новкъахь хи санна леш нохчий хилла, оцу доьзало хӀун деш хилла техьа аьлча, нагахь санна яра вай кӀант, тӀелаьцна волу кӀант маца валийтахь, эхь де догӀур ду вайна. Сий дужур ду нохчий аьлла, шайна а ца юуш, ша йолчу хӀума оцу кӀантана а луш, и кӀант маца ца валийтина цара. Казахстане дӀа а кхаьчча, Казахстане цӀа богӀучу хенахь, юха а нохчий цӀа а вена, и ша маца ца валийтина луш, ша тӀелаьцна долу и доьзал, оцу доьзале а хьожуш, царна Ӏуналла деш, иштта хан яьккхина, тахана оха кешнашкахь дӀавоьллина ву иза, Дала декъал бойла уьш тахана. Юха кхин цхьа масал далор дара ас, жимох волчо воккхачунна муха Ӏуналла деш хилла аьлла. Тхан денен цӀий, тхан денен хилла Бока бохуш. Цуьнан хӀусамнана хилла, и Бока бохуш хилла цуьнан цӀий. 54-чу шарахь вай дӀадогӀучу хенахь цуьнан 100 шо сов ду олура-кх цуьнан баккхийчара дуьйцучу хенахь. ТӀаккха цуьнан кӀант хилла Саккхал бохуш, 70 шо а кхаьчча. Ӏуьйранна сатоссуш, даималле сиха катухур хьаэций, арадовла аьлла, шайн шу салти лилхича, цо уггар хьалха хӀун дина техьа аьлча, даималла муссама дитина цо, тӀекхетта цо шен нана хьаэцна. Шен нана ги а юьллина. Хила дехьа меттиг хилла иза, Кхури бохуш кӀотар а хилла, оцу кӀотаран итом хилла Ӏо, 22, 23 километр гӀаш некъ бина цо, шен нана ги а йоьллина. Иштта шен нана новкъахь Ӏо ца кхуссуш, поезд чохь яла ца елийча, иштта Казахстане дӀайигна оцу Саккхал бохуш оцу кӀанта шен нана. Иштта хилла вай ворхӀе дегӀ диссана, вайна дитина долу Ӏадаташ тхуна.